Tidak pernah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ke atas perbuatan yang saya lakukan atau tinggalkan dengan menyikapi sikap yang tidak baik ataupun menegur ataupun memaki kepada aku, kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa arda. Allah taala a'lam. An Ibnu Umar, hadis An Ibnu Umar radhiyallahu anhu daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu qala rajulun ya Rasulullah qala labbaik. Seorang memanggil kepada Rasulullah, ya Rasulullah. Kata Rasulullah menjawab labbaik. Labbaik itu adalah jawaban tersopan kepada orang yang memanggil, kepada orang yang memanggil. Makanya kita kalau pergi haji, apa kita kata? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik. Disebutkan labbaik, yakni menyambut seruan Allah Subhanahu wa taala. Diajarkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam orang yang pergi ke haji untuk menyambut seruan Allah dengan menyambut jawaban yang begitu sopan, yaitu labbaik. Nabi kalau dipanggil itu jawabannya adalah labbaik. Kalau dalam bahasa Melayu kita dipanggil ya apa? Itu bagian dari jawaban. Saya hamba pun bahagian daripada jawaban, tetapi satu dengan yang lain berbeza. Ya, boleh tahan. Apa? Kurang sopan. Kalau saya sopan, hamba lebih sopan. So ini adalah satu ungkapan di dalam memberikan jawaban. Rasulullah kalau dipanggil memberikan jawaban tersopan. Tak kira siapa yang memanggil kepada Rasulullah SAW. Kalau dipanggil ya Rasulullah, maka dijawab adalah dengan labbaik. Ada soalan sampai kepada saya di sini, minta pandangan Tuhan terhadap komen fulan bin fulan baru-baru ini bahwa majelis selawat perdana baru-baru ini terlampau memuja Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Adakah kita berselawat beramai-ramai dengan banyak kali suatu pemujaan terlampau terhadap Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Adakah dengan banyak berselawat beramai-ramai satu dosa atau perkara yang mungkar? Perlu difahami bahwasanya berselawat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu adalah satu perintah di dalam Al-Quran, dan ianya adalah satu-satunya perintah di dalam Al-Quran yang dimulai oleh Allah Subhanahu Wa Taala bersama para malaikatnya sebelum menyuruh kepada manusia untuk berselawat kepada Rasulullah. Walaupun di dalam perintah itu yang ditafsirkan juga oleh hadis tidak dinyatakan cara berselawat, walaupun sirah berselawatnya ada. Cara bahasa selawatnya itu memang terdapat beberapa riwayat. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad, atau Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa ala Muhammad. Ada tambahan kama shallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Itu sirah salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk dibaca secara beramai-ramai adalah perkara yang merupakan satu syiar untuk mengajak bersama di dalam berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, karena salawat itu adalah bahagian daripada zikir. Zikir bersama ini disebutkan di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam banyak lebih daripada satu hadis. Hadis yang pertama adalah Nabi lalu di masjid Nabi menjumpai sahabat berzikir bersama-sama. Lalu Nabi tanya, apa kamu buat? Mereka menjawab, kami berzikir kepada Allah karena bersyukur akan nikmat Allah kepada kami karena memberi hidayah Islam. Jalasna nadhkurullah. Jalasna, kami duduk, nadhkurullah, berzikir kepada Allah. Yang kami duduk berzikir. Kami itu lebih daripada satu orang. Nabi bersabda, wallahi ma ajlasakum illa dzalik. Demi Allah, sungguh kamu semua, ma ajlasakum, kum itu plural, jamak, menunjukkan ramai.
Demi Allah kamu tak duduk kecuali hanya untuk itu saja? Mereka menjawab, ya kami duduk hanya untuk yang demikian saja. Lalu Nabi bersabda, aku mengambil sumpah daripada kamu, bukan tak percaya jawaban kamu, tapi aku melihat bahwasanya aku difahamkan Allah membangga-banggakan kamu semua di hadapan para malaikatnya. Mereka para sahabat duduk bersama-sama berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi, kalau berzikir bersama-sama ada di zaman Rasulullah SAW yang mungkin isi zikirnya berbeza. Mungkin mereka berzikir dengan tasbih, tahlil dan sebagainya. Salawat kepada Nabi pun bahagian daripada zikir juga. Itu tak ada perbezaan antara ulama. Salawat kepada Nabi itu bukan zikir, tak ada, itu bahagian daripada zikir juga. Tapi kalau permasalahannya tentang orang duduk bersama-sama berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, as-sahabat duduk bersama-sama berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, dan itu Nabi akui, Nabi sahkan, Nabi terima dengan mengatakan Allah membangga-banggakan kamu. Siapa kamu di sini? As-sahabat yang duduk berzikir bersama-sama. Adapun hadis yang kedua, hadis qudsi, Allah berfirman, "Man dzakarani fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi." Orang yang menyebut namaku di pada dirinya, aku sebut namanya dalam diriku. Yang menyebut namaku di hadapan orang ramai, aku sebut namanya di hadapan makhluk yang lebih mulia daripada mereka. Apa maksud daripada hadis qudsi tadi, berzikir menyebut nama Allah di hadapan orang ramai, kalau bukan berzikirnya dengan orang ramai? So tak ada permasalahan di dalam masalah berzikir secara beramai-ramai, sebab yang mengatakan sahabat tak buat, siapa kata sahabat tak buat? Tadi hadis itu dikatakan jalasna nadhkurullah, kami duduk, kami, dia kata. Tak mengatakan jalasku, saya duduk berzikir kepada jalasna, kami duduk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Idan masalah duduk berzikir bersama ramai-ramai adalah bukan permasalahan yang bercanggah dengan syar'i. Adapun menilai sesuatu perbuatan itu berlebih-lebihan atau tidak, kalimat berlebih-lebihan itu boleh diartikan dengan kata al-israf, melampaui batas. Bila mana kita mengatakan perkara itu melampaui batas, terlebih dahulu mesti diberi garis batasan supaya kita tahu perbuatan itu melampaui batas atau tidak. Kalau tak ada batasan, macam mana kita nak mengukur sesuatu itu melampaui batas? Untuk meletakkan garis batasan supaya dikatakan amalan itu melampau atau tidak, bukan saya dan bukan sesiapa juga yang boleh meletakkan itu garisan. Tapi yang boleh meletakkan garis itu syarak. Karena pandangan saya, persepsi orang lain tidak boleh menempati kedudukan syarak untuk dikatakan yang tak sesuai dengan apa yang saya pandang akan dikatakan melampaui batas. Saya bukan syarak, orang lain pun juga bukan pemberi syariat. Tapi kena ditentukan batasan itu untuk kita dikatakan melampau atau tidak, syariat yang mesti menentukan. Kalau nak menghukumkan kepada apa yang dilakukan itu adalah melampaui batas, kena diletakkan dulu garis syarak untuk ditentukan adakah perbuatan itu melampau atau tidak. Tapi kalau sekedar persepsi sesetengah pihak dijadikan landasan, persepsi orang boleh berbuat macam-macam persepsi, tapi tidak boleh menempati ukuran hukum syarak untuk dikatakan melampau atau tidak. Nak dikatakan perkara melakukan yang sedemikian itu adalah melebih-lebihkan Rasulullah berbandingkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya rasa adalah keliru kalau nak dipisahkan antara memuliakan Allah dan memuliakan Rasulullah, dua perkara yang berbeda. Sehingga dengan persepsi membezakan keduanya akan tergelincir dengan mengatakan kita tenggelam mengagungkan Rasulullah melebihi Allah Subhanahu wa taala.
Tapi yang sebenarnya adalah memuliakan Allah, memuliakan Rasulullah, bukan terpisah daripada memuliakan Allah. Itu hakikat memuliakan Allah, memuliakan Rasulullah. Hakikat memuliakan Allah, memuliakan sesuatu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. So tak ada istilah dalam kamus dibezakan antara memuliakan makhluk melebihi daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang mengatakan demikian Allah sendiri dalam Al-Qur'an Al-Karim. Bukankah kita pergi ke haji, ya kan? Nah, dalam masalah perdana pun saya juga beritahu kenapa orang pergi pergi haji, salat di makam Ibrahim, kemudian kenapa buat itu sa'i Safa dengan Marwah, itu makam Ibrahim, Safa dengan Marwah dikategorikan oleh Allah Subhanahu wa taala sya'airallah, syiar Allah Subhanahu wa taala. Yang berdiri di atas batu itu Ibrahim, yang melakukan sa'i Safa dengan Marwah Siti Hajar. Kenapa Allah katakan itu syiar Allah? Kenapa tadi katakan syiarnya Siti Hajar wala syiarnya Ibrahim? Wa man yu'azzim sya'airallah, barang siapa yang mengagungkan syiar Allah. Di antaranya dalam manasik haji tadi itu, di antaranya pergi ke Mina untuk sembelih, yang ingin menyembelih itu Nabi Ibrahim, yang ingin disembelih waktu itu adalah Nabi Ismail. Kenapa tidak dikatakan syiar Ibrahim wa Ismail? Dikatakan waman yu'azzim sya'airallah, barang siapa yang mengagungkan syiar Allah. Apa syiar Allah yang dimaksudkan dalam ayat tersebut? Ayat itu mempunyai rentetan dengan masalah haji. Waman yu'azzim hurumatillah juga dalam Al-Quran. 2 ayat Allah sebutkan. Barang siapa yang mengagungkan syiar Allah, barang siapa yang mengagungkan hurumatillah, perkara-perkara yang dihormati oleh Allah Subhanahu wa taala yang berkaitan dengan manasik haji, baik itu makam Ibrahimnya, baik itu sa'inya, baik itu berada di Minanya, semuanya ada hubung kait dengan orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Ibrahim, Ismail dan juga Siti Hajar. Lalu kenapa Allah Subhanahu wa taala begitu? Ummul hurumatillah. Kenapa barang siapa yang mengagungkan perkara-perkara yang dihormati di sisi Allah Subhanahu wa taala, tidak mengatakan man yu'azzim hurumat Ibrahim wala hurumat Ismail wala hurumat Hajar. Pasal itu ada berkait dengan hamba Allah, dengan makhluk Allah. Yang berkait dengan makhluk yang dimuliakan oleh Allah, itu memuliakannya adalah merupakan hakikat memuliakan Allah Subhanahu wa taala. Itu tidak dipisahkan. Mengagungkan Rasulullah bukan sampai tenggelam melebihi Allah, itu hakikat mengagungkan Allah, mengagungkan sesuatu yang ada hubungan kait dengan Allah Subhanahu wa taala, yakni dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, cukup menjadi penjelasan kepada kita surat dalam Al-Qur'an Al-Karim, dan ayat itu ditafsirkan oleh Jibril sendiri setelah diberi jawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakah surat itu, ayat itu kita semua hafal? Wa rafa'na laka dzikrak, dan kami Allah angkat sebutan namamu wahai Rasulullah. Kami Allah angkat, rafa'na, kami angkat, laka, untukmu. Siapa Rasulullah? Apa yang diangkat untuk Rasulullah? Dzikrak, sebutan nama, sebutan nama. Yang kita buat ini kecil dibandingkan apa yang Allah sudah angkat darjat sebutan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kita buat masih tak sebanding dengan apa yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika ayat ini turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa rafa'na laka dzikraka, kami Allah angkat sebutan namamu. Jibril turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Jibril mengatakan, ya Rasulullah, tahukah kamu apa makna nama disebut diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala? Nabi menjawab, Allah yang Maha tahu. Kata Jibril, tidak disebut nama Allah kecuali disebut nama Allah. Yakni namanya seiring dengan nama Allah Subhanahu wa taala, bukan nak menyamakan Nabi dengan Allah. Tak ada dalam konsep umat Nabi Muhammad Nabi Muhammad dengan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun berbagai nama
Allah beri kepada Rasulullah SAW, tak seorang pun daripada umat ini akan menjadikan Nabi sebagai Tuhan. Nabi tak khawatir kepada umat yang berlaku syirik, umat yang khawatir. Perkara yang Nabi tak khawatir, umatnya khawatir. Dan dalam hal ini tak ada perkara yang melampau, justru apa yang dilakukan itu adalah jauh daripada maqam yang sebenar diberikan oleh Allah kepada Muhammad SAW. Tapi perlu saya garis bawahi di sini adalah bukan mengagungkan Nabi itu terpisah daripada mengagungkan Allah. Itu hakikat pengagungan Allah, mengagungkan Nabi Muhammad SAW dan makhluk-makhluk yang ada hubung kait pengagungannya dengan Allah seperti manasik haji dan lain sebagainya. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Next time kalau ada soalan-soalan yang boleh yang ditanyakan di sini, tidak menyebut nama sesiapa yang cakap, tapi terus kepada kepada fikrahnya atau masalahnya, supaya menjadi satu soalan yang hanya membutuhkan kepada jawaban tanpa menyentuh nama sesiapa pun yang Allah Ta'ala alam bisawab. Allahumma hdina bil huda wa ja'alna min al-muslimin fi ridha wa la tuj'alna waliyyan siwa wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Kalau boleh 2 menit lagi satu benda yang belum saya jelaskan berkenaan dengan selawat dan memuji serta memuja. Berselawat memang seperti mana kita jelaskan tadi, memuji kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah mengungkapkan apa yang kita nampak tentang nilai-nilai murni yang ada pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga menyebabkan kita memuji kepada Rasulullah. Apa hukum memuji kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Pertama yang memuji Rasulullah adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pujian Allah kepada Rasulullah dalam ayat Al-Quran terlalu banyak, termasuk ayat yang saya bacakan tadi, dan banyak lagi ayat-ayat yang lain. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim, kamu berada dalam akhlak yang tertinggi dan sebagainya. Banyak ayat-ayat yang saya yakin semua ulama sepakat akan pujian-pujian Allah kepada Rasulullah SAW. Yang kedua, yang memuji kepada Rasulullah itu adalah Nabi sendiri memuji kepada dirinya sendiri, yaitu dalam sabdanya beliau bersabda, "Ana sayyidu waladi Adam wa la fakhr." Saya ini adalah penghulu kepada seluruh anak-anak Adam, tapi saya tidak sombong. Saya adalah orang pertama yang akan terbelah kubur untuk bangkit nanti di hari kiamat. Saya adalah orang pertama yang mendapatkan syafaat dan untuk memberi syafaat, diizinkan memberi syafaat. Saya adalah pemegang panji alhamd, pujian yang berada di tangan saya. Adam dan selainnya ada di bawah panji saya. So ini pujian Nabi kepada sendirinya. Nabi, saya penghulu kepada seluruh anak Adam, tapi saya tak sombong. Yang memuji kepada dirinya, tidak menampilkan kesombongan. Yang memuji kepada Rasulullah selain daripada, dan banyak lagi hadis-hadis yang memuji, Nabi memuji kepada dirinya. Yang memuji kepada Rasulullah selain daripada Rasulullah adalah para sahabatnya. Hasan bin Thabit, Abdullah ibn Rawahah, Abbas bin Abdul Muttalib mengungkapkan pelbagai Ka'ab ibn Zuhair. Itu Ka'ab bin Zuhair, seorang penyair yang dulunya adalah masuk dalam blacklist untuk dibunuh ketika Fathu Makkah, tapi selamat dan memuji Rasulullah SAW, yang itu pujiannya menjadi sebab keselamatan dirinya daripada blacklist tadi. Lebih daripada itu, dia dapat serban Nabi SAW, sehingga itu bait syair yang dihafal oleh ahli sirah mencatat hingga hari ini. Bait syair itu ada, bukan tak ada, dinamakan burdah. Burdah itu selendang. Kenapa dinamakan burdah? Sebab Ka'ab bin Zuhair ketika memuji
memuji Rasulullah dan selamat daripada dibunuh dan diberikan serban oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka pemberian serban Nabi, simbol pemberian serban itu akan ridhanya Rasulullah kepada dia, maka dinamakan bait syair itu adalah dengan burdah. Bait syairnya memuji kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Terkadang Nabi berkata, siapa di antara kamu yang hafal baitnya Ibnu Rawahah untuk dibacakan di hadapan saya? Nabi pun tanya, isinya memuji kepada Rasulullah SAW. Hasan bin Thabit mengatakan, wa ajmalu minka lam taradatu ain. Yang lebih yang dibaca itu dalam qasidah itu baitnya Hasan bin Thabit, sahabat Nabi, penyair yang menyair di hadapan Rasulullah. Penyair yang Nabi bersabda, ungkapkan syair-syair kamu, Jibril akan membantu kepada kamu, kata Nabi SAW. Hasan bin Thabit mengatakan, wa ajmalu minka lam taradatu ain. Yang lebih indah daripada wajahmu tak ada seorang pun, tak ada mata yang pernah memandang. Wa afdalu minka lam talidin nisa'u. Yang lebih mulia daripada kamu tak pernah mana-mana ada wanita pernah melahirkan. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin. Kamu dicipta oleh Allah bersih daripada segala aib. Ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Seakan-akan kamu dicipta mengikut rupa paras yang kamu suka. Itu kata-kata di hadapan diungkapkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Abbas bin Abdul Muttalib dalam Al-Imam At-Tabarani meriwayatkan tentang bait syair Abbas bin Abdul Muttalib yang memuji Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Walhasil terlalu banyak sahabat yang memuji kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang itu adalah diikrar dan disahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu berkenaan dengan pujian. Allah puji, Rasul puji, sahabat puji, maka yang kita lakukan ini mengikut orang yang lebih baik daripada kita yang memuji kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Adapun pemujaan memang tidak dibenarkan. Rasulullah sendiri melarang, la tatruni kama atratin nasara Isa bin Maryam. Kamu jangan puja saya seperti mana kaum Kristian memuja kepada Isa bin Maryam, yakni mengangkat daripada basyariyah, kemanusiaan, kepada unsur ketuhanan. Itu yang dilarang oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Selawat digalakkan, memuji digalakkan, pemujaan sampai kepada pendewaan dilarang oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan tak seorang pun daripada kita memuja atau mendewakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang dilakukan itu bukan pemujaan pendewaan, tapi pemujian hanya orang melihatnya sebagai pemujaan. Kembali kepada persepsi, nak menilai sesuatu itu betul atau tidak ditimbang dengan neraca syarak, bukan ditimbang dengan neraca persepsi orang yang memahami. Tak kena ditimbang dengan syarak, baru sesuatu itu akan relevan dengan apa yang dimaksudkan oleh syarak. Mohon maaf atas kelewatan masa hari ini, insya-Allah dalam manfaat untuk saya dan semua yang hadir di sini, insya-Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.